Golaghat pen vangbomsi Dimapur anat kepangno bom ihum a-Bolero hotel ahem patongklin. Taradong Lakhahini Langtuk Terang arong Langsomi Rongker kardi pon mesen pen pachun pon. Arnam lapi mate Deopani Rongdo Ingti arong along mindu lindu lapen arta ke-ong uchot abangphu bangphi atum aphan karcho amei paman pon. Kedamtang Matijong niphai 6 arni anerlo porphai 2:30 apor malom Bokajan Police Station keparlo pon Lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlo number adarso NH 39 tovarpi 3 kachetong chit along inut Michael Dhan pu kachobi akulat along Golaghat anat pen kevangbom ihum Bolero Dimapur anat kepangno bom labangso Bolero labangso kulat ahem patongklin. Birta ateng pen ke ihum Bolero Golaghat anat pen kevangbom Dimapur anat kepangno bom ahut menmen scooty pen osomar aphan kachingthum dam atum labangso Bolero angno menmen kehadunpet ajok sai jokje pen labangso Bolero sitame lapu anat kulat ahem anat abangsi patongklinlo pusi adung arai atum pen pachini pon. Birta kiripdun bom apor ahut an abangke labangso Bolero kulat anat patongklin puvoiphit sitame kithi kejang abangke avelang. Labangso birta sitame lapu anat Bokajan raikom saikhi atum pen birta longsi adim an aklong an palidunsi aron ateng pen sai cheparideng pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. কি আছিল একচুৱেলি, এইটো দোকানটো ভাঙি গৈছে? এই চুম' টাটা, নাগালেণ্ডৰ চুম' টাটা এটা মানে সোমাই গৈছে আহি। মানে স্কুটি এটা বচোৱাত। অ। এতিয়া মানুহ কিবা হৈছে নেকি? নাই, নাই, নাই হোৱা। একো এনেই মাইনৰ ইনজুৰি হৈছে। অ। গাড়ী চাড়ী থানাৰ পৰা মানুহ আহিছে? আহিছে, অ। গাড়ী দুটা লৈ গ'ল। Kedamtang Arkoi niphai 5 arni Karbi Anglong angkangpi along kedo aron barim atum pen sitame methang ahavar tin along sitame than Rongker karkli pon ason thakthaksi Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Taradong Lakhahini Langtuk Terang arong along sitame than Rongker karkli pon. Lapen labangso Rongker karkli pon ahut sitame lapu anat bumur bukan anta mephun. Lapen lapu anat Pandit Terang kepachini ponthu ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council EM Education Richard Tokbi pen sitame labangso a-Rongker karkli pon along sitame nangcherap nangchetodun pusi Kurusar Pandit Terang pen pachini ponthu. Do Karbi arat do-an aphan Taradong Langtuk Terang ahin pen Rongker karkli ahirjume nangpajirlo dei, kardom. Kardom. Lasi ahok lo, phusar phisar angthun ateng pensi penang le thot sitame Arkoi 5 arni dak Taradong Langtuk Terang arong along mesen pen ilitum Rongker karkli pon longlo lapen bomut bokan sitame khinde athai avepin mesen me-et lapen kevang ilang arni an sitame pini karkli pon katheklong ateng pensi Karbi aron bari Honghari aron kekroi atum an sitame thirthip jilang lapen thirpe me jilang. Lasi kadokave selang do Karbi arat aphan an sitame kevang jilang asengkan apor pen an sitame ilitum Arkoi 5 arni Rongker apharman karkli kapacheton peji aphan sitame Taradong Langtuk Terang arong arat ahoi pen achiniri lapen pachini ponlo. Lasi an sitame ilitum karkli kaphejo arat atum sitame ilitum non Rongker arni ason thak ning charong pen kethok kejir arnam angno jakong orang kachohang pen chenglok ilitum an sitame ardi chipi pon ra kevang ilang arni anta chunlong pame pen ilitum keklem ponji aphan bor-i pon hurlonang. Lapen pini adak sitame ilitum kecheng pen kejut an kurusar atum an sitame adap phrang chinglu chingthir ingthir et pensi alanglitum se arkli lo, se arkli patam et kadokave me-et pensi ilitum non cho arong jun arong pen ilitum non mesen pen pachun pon longlo pusi kadokave arat aphan me Langtuk Terang arong ahoi pen pachini pon thulo. Kardom. Kedamtang Arkoi niphai 6 arni adap apor malom pen Lakhai 22 Deopani constituency keparlo pon Upper Deopani Rongdo Ingti arong along arat atum chingrum pinsi mindu lindu kecho lapen labangso arong along sitame arta ke-ong muchot abangphu bangphi atum aphan sitame karcho amei paman pon. Athak Arnam Langpi Rongdo Ingti arong arat don 50 suse atum labangso amei along chingrumdunsi mate labangso arong along kedodun arat do-an sitame labangso amei along chetongdun pensi anchoran ison choponsi lapu anat sitame mei sitame ardi chipi pon ronti. Lapen lapu anat SGB Monsing Tokbi, GB Bali Ingti, Rong Apherengke Longki Ingti, Chinthong Asar Borsing Tokbi, Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee ameiphu Rajiv Ingti, lapen rong amekar atum sitame chetongdun rin. Mindu lindu puke rong isi khajana kachehodai lapen rong rup kepaklar aphansi jasemet pen ke kipudam. Lapen labangso rong kachikimpon labangke kedamtang ningkan 1954 lapen penang an abangke labangso arong arta ningkan 68 an nangplengtanglo. Labangso arong along arta ke-ongnei abangphu labangke Jona Rongpi lapen Ramson Tokbi atum aphan sitame puthot archo ponthu. SGB Monsing Tokbi pen kethanpon ateng ke Karbi akhei along pen ke hako pen sitame lapuson rong isi chingrumsi mindu lindu kecho padopon. Lapen labangso aputhak kapavirvedetji aphan sitame penang an aningkan pen sitame nelitum lapuson asai nangklembom vangbomsi non lethot sitame labangso asai puthot klemponthulo. Bangso amei along kadokave rong isi adon amekar lapen man kedo kethe keding atum sitame chetongdunsi rong along kenangsot alamthe haihui sitame chethan chemumpondet pen an isan choponrapsi labangso kachetongdun arat atum pen mesen lapen ning arong pen labangso asai pachunpon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Rongdo Ingti arong along nelitum pini program ke-en abangke nelitum 1954 pen pining 2023 an nelitum sar longdet pen arta plengtanglo. Labangso angbong pen nelitum pini program mo ke-enpon ke nelitum la-an arta plengdet pen sitame nelitum arong along pu nang rat nangdodunthip, mane rat ave pute sar ta man un-e, lapusonsi nelitum ning isi ning chethe pensi la pini angbong ke rat barim karcho maplai pakvet pen sitame bo bangsi nelitum program enlo. Lapen abhere kopi pilo nanglitum pini nanglo sini program kebipon? A program ke lalo sar jo, nelitum nanglitum aphan la media sar atum aphan nangchohang alam abangke nelitum la-an rong arta plengdet pen pusitame pini arni government pen thang develop. Tum neli ta, nelitum neli ta medak Ingti arong do ke neli 1985 neli mang thelo, non an ke neli 37 an arta nanglebomlo. Pini ta chobom chobomlo pusi lindum tame alangtum klembomlo. Rekha na dai tame pini apor alangtum nelitum aphan nangmathasi rat barim pu nanghok pensi nelitum pini isi a present pu tame prai tame nelitum aphan pini maplai pakvet ta alangtum arong dak rong asar pen nanglok kadokave pherangke kadokave along pen Chinthong asar pen mathasi pini apor laso program kipi pensi rat barim pu ahormu nelitum aphan aman apeng pini nangpilo, alangtum aphansi son keklem pen lo pute nelitum rat tame anuttin ta chingthurpo klempo, lasi ning arongpo notice tame pusi laso ahormu ning karong ahormu pusi present isivet tame bang pini angbong la rong asar pen danglok kadokave chingrum pensi laso program bonai pensi pini nelitum aphan rat barim pu nanghok pensi man peng nangpi pen alangtum aphan dak kedo neli 37 lo, neli po atum kedo ko-an tame neli arta si 37 lo. Neli osomar abang thom an neli non dolo bomlo. Lasi ning aronglo neli chorolo. Neli ning arong parpiklo, athe nanglitum aphan choro parlo, nanglitum la nelitum aphan laheihui apor kimi nangchetong thek apot, lasi neli men Jonasing Rongpi, lasi lahenlo neli ining arong chipidam ke lahenlo akenangsot abangke ladak aphrang ke Biko Ingti pusi kachethanglo. Lasi Biko Ingti arong pulo, halaso penta neli po atum ke mane dodunthiplo. Lasi non neli sitame neli arta abangke ningkan 40 non running bomlo. Lasi neli sitame non pu sitame labangso arong pen iri dundesi dodunthiplo. Laso aputhaksi dak non abangke dak ke Bali Ingti arong pulo. Labangso alanglitum arong asar atum neliphan nangkarcho thek abang neli ta ning arong parpik, lasi neli lamthe la-an henlo. Non kenangsot ke tovar ke englong longlong lapen kejun alang. Oh, lapen hemsuk. Oh, lalo. Itum isi akopai kimi along ta isi Deopani ke EM ta do lapen MAC do banghini banghini lo. Lapen aphi sitame nanglitum aphan abangke kadure song itu kolo ke di. Kadure do. Non pangbar damang Mukut Mahanta aphan mo pen rong asar ningjelo. Adontin phota 100 nangbonai pipo pu, ke council nanglut pichok, council ta ulai thekthe. Non kedobom ma so Telangana ta MDC ta, Deopani MDC ta nangulai pi thekthe. Pu ma pote hu bang aso aphan kengsang atum aphan abangke non keronlok arni chudhu, March, kulo July chiklo keronlok. Te lason kopilo phota. Te Karbi atum aphan ha. Ration card ke adontin do dorep sa. Ha, ration card abangke. Rongdung Tirong nong het penpe neli hu HSCP laso ahut keklem ahut ta neli hala Sorjo Rongphar atum aphan ta neli pu. Ring isi hini bang nangpitha sar, Rongdung Tirong langso sok athai ave pu ta neli pu. Seta halaso tame neliphan nangpipe nangpi sitame pabeng hoi. Lapen non vangthu BJP pen nanghoda sorkar atum kechari kopiloma arong arong puprujar neli ta kepidunde kali, puprujar pipik, ring ta pi, tovar ta pi, hemso ta pi sitame non anta ring nangkeleji alam ba. Deopani ahomostit MDC abang chingkino lapen monit aphan langle. Tangte Deopani ahomostit lason nangthak MDC putek, Karbi atum aning thithe ma. Bang association ning pakarong ma ante ilitum. Lahai ta neli ning do, neli ning thin lasi sentiment do. Neli ta kedunde kali, kelele kali lepik. CM, non Upper Deopani Dilong chuhet abang CM keningkang kopilo non chiklo jon te patangpo pu seta nangpatang pipe. Kedamtang, heri Agosto chiklo vang. MLA Momin lata vanglo. Momin ta non chiklo jon te nelitum nangpatangpo puta vangve. Kepatang kali ladak ke mana chiplok pon lam te kopi pulo lake. Rat atum kangsai. Lapu pulote dam nelitum Upper Deopani ke arnam nangpi Upper Deopani ke nelitum ke la election kevangji dodok nelitum agreement nangtokte, CM agreement nangtokte pu nelitum ke vote abang nelitum pithekthe lake. Ahokpet lake. Labang. Pon ke vangvedet titi. Non CM, council CM aphan kopilo choningri ke? CM aphan choningri ke lalo la Dilong isi abang e nangpatang ik tha pusi nelitum duk ave ta choningri bomlo he. Sitame alangli ta nangchechakpo patangvekpo pu sita non puta patang thekthedetlo jo. Ladak nangkedo hadak pen nangcheterek plot dak kevangthu ke 72 ni an dolo nelitum arta pining pen an. Laso angbong pen nanglitum kopilo kesiksak nangkethek pulo nangli ahin pen? La rong anatthu kesiksak ke mo pen hala alangli ta thanbomlo lahai anvetlo nelitum ke. Tovar, ring, pen non puta la hemso puta nelitum ke non puta chitheklongle lang adon tin ta arat abang ke dolo sitame hemso ta ihum ta avelang. Mo nelitum tovar vangbom ho hadak isi langroi do, labangso langroi lo nelitum dolong thekang, labangso dolong tangtedet ason theklong. Kopi pu-i nangli labangso kotha? Laso dolong alam ta, ripur abang ke pipiklo.